Jotona lamsago The Secret of Life cover YouTube channel tini haina hai nog ni bokai tag esa kutar update video tubai fika toma update video hinke tini norakani of video ni title te thumbnail no goi kaham gena sawiman kana ang tini bo topic eba bo kokno sananai tong jung jotona seimano je Manui Hamya bai Gwdalai tongnai je cherai rok borok tom klaiman borok no borok jodi no Manui Hamya eba ki ang Manui Hamya to mungsanga thangdiya nog no kamke bujisri Manui Hamya somemote manayake borok bahai borok je sakai bo rang jol khinai eba je sakai bo rang nanai manui phalipanong to je kono manui phalipanong to feba rang kori jara pro nok nok thani rang sanbo riaki nok ni borok no buthar sine domki ru feba ang tini je kokno sana thang tongo okok ungka display o je kaisa photo nugoi tongmani a photo ungka khoroksa nanani photo mungka sonamoti debborma tabuk tomoka hinba laithangni salo o nana nogo kebo kori pro maimi songoi tongpro manike nok ni okra chakra bebak borok no samungo thango feba a jorao nana maimi songoi tongo je puro nana maimi song tomo jorao Manui Hamya bai Gwdalai borok phayoi nanoni thani je borok rubber sheet je jaga toniwo o rubber sheet je jaga tonima jaga tara wori tongo do norok kahmo bujinari rubber sheet borok tara wori oi tinka feba o Manui Hamya bai Gwdalai borok nanon thani phai chabi san pekya je rubber sheet trangna hinoi feba nana o je borok je rubber sheet dai timani o jaga talani chabi nano riani bagoi o je Manui Hamya bai Gwdalai borok nana thani chabi sek puro nana chabi ria ungoi atura bai o borok manike Manui Hamya Gwdalai borok nanano atura bai bokrok phatiri belai na serious obostha karangoi rubber sheet je tongmani joto tlangoi thangka norok tabu kamge khanai mankana je Manui Hamya bai Gwdalai borok nanano bokrok phatirioi atura bai bokrok phatire kalang thangka hinke aboni yaklo nokongni okra chakra phayoi nanano jibi haspatalo trangmani yaklo adangan doctor sai khanari je bono thik khene hinke 72,000 taka rang nangnai hinke borokni nokongni hoite chungbai contact khlaika je o lukurok I video nai tongnai lukurok thani kaisa koimung je borok no kisa chubanen bagoi hinke ang borok ni Google Pay scanner rioi rikha tai borok ni account number phone number bebak no rioi rikha norok oro 1 taka 2 taka norok jesuk manchak borok no chubadi hinke tabuk thangnai ne di ang bini busuk manke o nanani bini busuk bai tom kok saka botomoni bagoi chuba sanka norok na khnai ne di tai paitako akok na sanamo chungo je nanano je bokrok phatiri karangmani a video ba eba omang plane rok naina mochung ke video ni description ani WhatsApp group tongo norok ani WhatsApp group phai nai manu je nana bhai serious obostha angjak norok phai nai phedi description WhatsApp group tongo norok WhatsApp group join kai nai di Hello. sari munai nong khajing number mani Indara uncle Clemaka Machi. Pulana Simungano, Anke, Dollar District ni, Salema PS, and I'm taking Menti. Darang Samakem High, Chubasu Sanabagwe, Nonocol Clemanita. Tomoni boy chubozomo Chubasu, Hangaiko, Agrotarico, Hashini Mahai, Damchi, Jorarogo, Nana Singer Nogo, Korokta. Maimi songi tongmani ke kulu jorawa drug janai eba o sujione ro sit thangna bagi fekara bar ngai dadu thangi sikang o sit tongmanok no talawari oi chabi ngai nanani yago yapar klangka ngai obono oborok naijumi tongbo obon senanka ngai aboni yagulo dadu thangma yagulo o phai chabi seka ngai nana chabi ria borok seklaika orkai ria ngai nai bobini yago hadro tongma bai bono bokrogom hai 6-7 thong giboi thikan hai bere kong na tomoi bu atula be bu na tomoi bu hadro bai bu ni nana no atula bu ajara no ke puri na kebo kuroi abani yakulo oloka chabi segoi bo chabi bai tala khulogoi rabar tlangka ma hai 1.5 কুইন্টাল 2 কুইন্টাল kasa kasa ma hai bokhogoi tlangka borok engke nana to pro gian bo klami yakulo bo mami song tomo ba engke kapo bini yak gongse klaika yakung bini khamui thanga ordek ngete bokrok tui bokrok to phatika bokrok phat thamiga mono tabu jibo hospital to jak ngeta bo operation nango plus tui nang tongo bini group ke positive ang kaisa begrika tebo ungya ko te kai ngak nango dai operation bagai like ma 72,000 hairok nangui tongo hen bagai chung to kurui abono bahke khlainai khlainaya abono
nono sana nai mata dara chuba chuku ka mano Henke nung tabo lukurong thane chuba chu sano to haya deba. ang tabu lukurong thani chuba chu sana bagai nungai contact nai manita To ako kokure lukurok chuba chu klayano tawana di. chung tabu ko GB hospital file ja ko jaro To ako ke.